Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pada malam hari ini saya bangga sekali dapat berjumpa masyarakat Sungai Buluh yang saya kenal orangnya baik-baik, ramah-ramah, pegel-pegel, lino-lino. Mungkin habis kehujanan. Sekarang kita saksikan John Tralala dulu dan besok orkes dangdut apa ini, Pak? Apa? Arsela yang sudah terkenal baik di dunia maupun di akhirat. Kita penting masyarakatkan dangdut dan mendangdutkan masyarakat. Jangan sampai terpengaruh musik rock dan tidak perlu menyelidiki tentang apa yang ada dan terselip di dalam rock itu sendiri. Amin. Dan pada malam hari ini, John Tralala tampil bersama Hendra Adiwijaya akan bawakan kesenian tradisional Madihin Metal yang diiringi khusus musik yaitu kulit kambing. Barusan saja Madihin ini minggu yang lewat kami berada di daerah Sudan, yaitu Sungai Danau, dan mungkin minggu depan kami berada di Kanada, Kandangan Dalam. Insya Allah 4 hari lagi kami berada di daerah, mungkin Anda tahu daerah Birma, Barabai bagian Mahang. Dan kali ini seperti mana biasa, sebelum saya madihin, saya bacakan tata tertib pemadihinan. Apabila nantinya pemadihinan naik ke atas pentas dan selanjutnya menyampaikan syair-syairnya, maka para penonton dilarang berkata-kata maupun berbuat sia-sia lainnya. Maka dari itu, untuk mengambil berkahnya menurut keyakinan kita masing-masing, marilah sama-sama kita bertepuk tangan. Terima kasih yang bertepuk tangan, mudah-mudahan mendapat pahala. Yang tidak bertepuk tangan cukup mendapat paha. Ini perkawinan saudara kita Muhammad siapa? Hasim dengan, ya, melawan Jamaliana. Dan terima kasih kepada tuan rumah, yaitu Pak siapa tadi? Hah? Pak Sukran yang telah mengundang kami dari Banjarmasin, walaupun hujan-hujan ke sini kami datang. Dan seperti mana biasa, marilah tepuk tangan buat John Tralala Group dan Hendra Wijaya. Assalamualaikum, malam ini saya sampaikan. Waalaikumsalam, saya beri jawaban. Pada malam ini acara malam hiburan untuk memeriahkan acara perkawinan. Kita madihin membawa kesenian, kesenian daerah Kalimantan Selatan. Untuk melestarikan di bidang kebudayaan, supaya budaya kita jangan sampai ketinggalan, supaya meriah malam ini kita hiburan. Ayo sama-sama kita bertepuk tangan. Tepuk tangan luar biasa, penonton menyaksikan. Walau baru nanti turun hujan, kita lihat nakai bagaikan lautan. Ada yang berdiri kulihat di pinggir jalan, ada yang santai di atas wantilan, ada nang bandangkak pina kada aasaan, ada nang tuha takurihing kada sing gigian, kekanak di muka hingusnya bajuluran. Taumpat jua malam ini manyaksikan nang bujang nang balua jua nang batianan. Banyak penonton menyaksikan. Coba Anda lihat di kiri atau di kanan. Ada yang datang mereka sendirian, yang asik lagi datang sama pacaran. Kadang-kadang mereka jubit-jubitan, kadang-kadang pula mereka senggol-senggolan. Ujar nang pacar ulun ngai-ngalian. Galianan, memang benar itu demikian. Kalau orang pacaran memang dibenarkan. Jubit-jubitan nak ai, senggol-senggolan. Tapi mencubit jangan sampai kaliwatan. Nanti bisa hilap tecubit burung terlarang. Terlarang. Aduh Hendra, anakku tersayang. Bagaimana malam ini kau punya kesan? Melihat penonton nak ai ada di depan. Tolong anakanda Hendra langsung beri tanggapan. Bapak Ibu yang saya cintai, pada malam ini saya gembira hati melihat penonton orangnya banyak sekali. Ada perempuan, ada juga laki-laki. Saya lihat itu yang laki-laki, orangnya ganteng-ganteng seperti Herman Pilani. Tidak ada yang kayak Datuk Maringgi. Saya lihat pula itu yang bini-bini, orangnya cantik-cantik, sangat menarik hati. Sayang ulun halus hanya bisa memandangi. Jakanya ulun ganal pasti ku ambil bini. Aduh Hendra, jangan begitu bicara. Kalau mau kawin nak ai ada aturannya. Seperti contoh saudara kita M. Hasim ini dengan Jamaliana. Yang boleh kawin nak ai cukup umurnya. Kamu masih kecil, belum lagi dewasa. Yang cocok kawin itu pula siapa? Yang cocok kawin nang kaya Haji John Tralala. Kalau ada gadis yang menaksir bapak, pasti ku terima, mubazir menolaknya. Sudah melanggar perjanjian. Bapak mau kawin, saya keberatan. Saya sebagai anak tidak tinggal diam. Sama mama di rumah saya laporkan. Umpama mama kamu nanti mengizinkan, terpaksa racun tikus nanti saya minumkan. Minumkan. Pada malam ini malam hiburan, memeriahkan nak ai acara perkawinan. Muhammad Hasim nama yang laki-laki, itu yang kita nanti besoklah saksikan. Jamaliana mempelai yang perempuan. Pada malam ini John Tralala menasihati supaya Anda ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir malam ini, lawan pangantin juga ku nasihati. Kalau Anda ingin disayang suami, pertama kita haruslah berbakti. Umpama laki kita bulik siang-siang bacari, tunggu di lawang langsung cium pipi. Panggil abang, perlu-perlu panggil papi. Bila laki duduk paculakan nanti kaus kaki. Bila laki lapar sediakan nasi. Umpama laki uyuh pagal terasa capek. Bini nang baik harus bisa mamijiti, mulai dari perut sampai haha hihihi. Ini tandanya urang bakti lawan laki. Lawan laki. Tadi nak ai Raja pula bertanya, "Wahai Syekh Hendra, Anda sekarang sekolah kelas berapa?" Saya sekolah kelas 3 SMP di SMP Negeri 3. Setelah lulus SMP, saya melanjutkan ke mana? Setelah SMP, kamu nanti nak ai sekolah ke SMA. Setelah lulus SMA, saya melanjutkan ke mana? Setelah SMA, kamu kuliah saja. Kalau saya kuliah, mengambil jurusan apa? Terserah kamu, jurusan Sungai Buluh atau jurusan Kalua. Itu bukan kuliah yang Bapak maksud, supir taksi kota. Habis aku muyak, ikam selalu bertanya. Habis kuliah, nak ai jadi sarjana. Setelah jadi sarjana, saya jadi apa? Setelah jadi sarjana, Hendra nanti bekerja. Setelah bekerja, saya jadi apa? Jadi orang tua, lalu habis umur langsung meninggal dunia. Mungkin besok ada orkes kita yang akan tampil menghibur Anda semua. Penyanyi-penyanyi merdu suaranya. Namun malam ini saya ingin bertanya, apakah Bapak bisa menyanyi juga? Kalau masalah menyanyi, nak ai, tiada duanya. Coba dengar malam ini suara saya. Suara Bapak memang luar biasa. Kalau masalah penampilan, tidak ada duanya. Kalau masalah gaya, gaya kura-kura ninja. Aduh Hendra, jangan menghina aku di depan penonton, nak ai aku malu. Walau Hendra, kamu ini anakku, coba dilihat ini tampang dirimu. Lihat muka memang kayak Rano Karno, lihat belakang nang kayak si Komo. Si Komo. Ayo penonton hadirin sekalian, pada malam ini kita menyaksikan John Tralala malam ini bamadihinan. Supaya meriah, ayo bertepuk tangan. Nyaman haja sampian batapuk tangan malihat kami di atas bamadihinan. Kita maka uyuh muntung babuihan, tangan rasa singkal, pinggang rasa katuran. Ayo anak ai balun aku kanaakan, bahanu kana, bahanu kuluputakan. Amun kana tarus, anak ai kana batantan, takutan kalu pina bahambur tali ayunan. Aduh Hendra, anak yang kucintai, anak bapak sungguh pintar sekali. Kalau sudah besar ingin jadi apa nanti, jadi tentara atau jadi polisi, jadi pedagang atau jadi petani? Tapi sekarang cita-cita saya ingin jadi dokter ahli. Bapak sangat setuju, nak ai, senang hati. Umpama di Sungai Buluh nanti ada yang sakit, oh, pasti saya obati. Kalau aku yang sakit, oh, pasti kusuntik mati. Suntik mati. Aduh Hendra, kamu pintar bicara. Kita berpantun, masyarakat malam ini menyaksikannya. Silakan berpantun, kamu yang di luar, saya yang di higa. Paling enak pepaya. Kalau dimakan itu enak rasanya. Saya lihat gadis-gadis semua, orangnya cantik-cantik seperti Siti Nurbaya. Ukir-ukir sayang ai tanah Betawi, palinglah enak tanah kita sendiri. Jangan dipikir kalau handak mancari laki, pilih John Tralala mirip Samsul Bahri. Paling nyaman itu memakai tapih, tapi tilasan itu dibawa mandi. Kalau balaki kita harus memilih, pilih Bapak John Tralala yang kaya Datuk Maringgit. Burung garuda anak ai lambang negara. Burung tekukur pasti terbang di angkasa. Kita bersyukur 50 tahun Indonesia merdeka. Pembangunan sekarang sudah merata. Burung garuda memang lambang negara. Burung tekukur memang terbang di angkasa. Burung yang lain bebas terbang itu ke mana saja. Tapi yang saya jaga burung Bapak John Tralala. Malam ini saya ingin bertanya masalah burung, Bapak bisa menjawabnya. Kalau burung garuda itu besar badannya. Kalau burung tekukur merdu suaranya. Kalau burung beo an burung bisa bicara. Kalau burung John Tralala itu sedang-sedang saja. Sedang saja. Aduh Hendra, kita sekarang bersyukur pada Tuhan. Acara perkawinan malam ini kita saksikan. Barusan saja kita peringati 50 tahun itu kemerdekaan. Kita bersyukur atas jasa pahlawan. Mereka berjuang dalam peperangan. Tanah air Indonesia yang mereka bela merdeka sudah kini kita rasakan. Namun di sini, wahai anak tersayang, John Tralala jua termasuk pahlawan. Pahlawan bagaimana? Tolong Bapak jelaskan. Pahlawan sebelum ikam dilahirkan, Bapak berjuang dulu mati-matian. Lampu nang tarang langsung kupajahakan. Pinggang rasa sakit, lintuh galitiran. Sesudah ganal ikam jangan malawan. Seandainya ada jalannya, pasti kubulikakan. Bulikakan. Malam ini sungguh bahagia. Kedua mempelai besok bersanding tentunya. Muhammad Hasim nama lalakiannya, lawan pula Jamaliana nama yang bini-bininya. Mudahan nanti hidup bahagia. Tapi di sini pula ingin kutanyakan kepada Hendra, anak bapak tersayang. Kalau sudah besar tentu mencari pasangan yang bagaimana, tolong beri jawaban. Pilih orang Amuntai atau orang Kandangan, orang Kalua atau orang Marabahan, orang Jakarta atau orang Medan. Masalah wanita tidak usah dipersoalkan, tapi memilih wanita tidak sembarangan. Harus yang baik juga beriman, harus taat itu kepada Tuhan. Rajin salat juga rajin sembahyang, berbudi baik juga bersifat sopan. Masalah suku tidak usah dipersoalkan, baik orang Jawa atau orang Medan, baik orang Sunda atau orang Ujung Pandang, baik orang Jakarta atau orang Kalimantan. Itu sangat bagus asal jangan orang hutan. Aduh Handra, anak bapa tersayang, hidup di dunia serba berpasangan. Kalau ada malam pasti ada siang. Ada laki-laki nak ai ada perempuan. Maka dari itu ingin kutanyakan, bila ada kepala pasti ada rambut. Apabila ada mata pasti juga ada mulut. Apabila ada kumis pasti ada jenggot. Apabila ada dada pasti ada perut. Apabila ada batis pasti ada lutut. Apabila ada paha itu saya jadi takut. Aduh Hendra, sampian jangan takut. Apabila ada paha pasti ada sarang semut. Sarang semut. Awan. Bapak-bapak juga ibu-ibu, pada malam ini kita gembira selalu. Coba dengar sampian nasihatku, khususnya bibinian kaum ibu-ibu, supaya laki kaina tetap katuju. Pertama diri dipalihara diharagu. Setiap malam jangan tapi lingkah gincu. Malam Jumat apalagi malam Sabtu, nang kaya malam ini itu malam Minggu. Jangan pulang lupa mauntal pucuk jambu, supaya mantap campur lawan madu. Biar tiga ronde dijamin kada KO. Umpama datang laki pukul 1, sidin manggawil pura-pura jangan mau. Manggawil pertama kai lawan siku, manggawil kadua tarik ampah ka buncu, manggawil katiga lapurakan ka pangulu, manggawil nang kaampat hanyar haha huhuhu. Haha huhu. Aduh Hendra, anak bapa tercinta. Coba malam ini kamu tanggapi pula, bagaimana penonton ada di muka. Saya kini nak ai juga berpikir, lihat penonton banyaklah yang hadir, bagaikan sungai selalu mengalir. Coba lihat gadis duduk di pinggir, orangnya bungas cantik, mirip Maya Romantir. Tidak ada yang kaya Mak Lampir. Tapi kini, wahai anakanda Hendra, penonton yang hadir banyak pang tentunya. Langsung tanggapi, wahai anakanda Hendra. Pada malam ini kita bergembira, para penonton ini banyak semua. Bisa tersenyum ketua panitia. Namun malam ini mari kita berdoa, semoga kami berdua semakin tebal amplopnya. Aduh Hendra, jangan begitu bicara. Kamu ini nak ai bikin malu saja. Bapak Surkan sebagai tuan rumah, kawan Haji John Tralala. Kita madihin nak ai sumbangan saja. Saya sama sekali tidak mengharap amplopnya, tapi yang paling penting adalah isinya. Isinya. Malam hari ini kita gembira seluruh perasaan. Habis madihin anda jangan pulang. Acara terakhir nanti lawak-lawakan. Nanti sudah kami persiapkan lawak ini sebagai bahan pertandingan. Bulan Januari di kota Jakarta yang akan dipertaruhkan. Mudahan Anda bisa menyaksikan. Kiranya madihin nakai cukup sekian. Tidak perlu panjang malam ini bamadihinan. Karena lawak sebentar lagi dimainkan. Supaya meriah malam ini kita hiburan. Ayo sekali lagi kita bertepuk tangan.